Liber de vulgare eloquentia, a Dante Alighieri scritto. Liber primus. Cum neminem ante nos de vulgaris eloquentiae doctrina quicquam inveniamus tractasse, atque talem scilicet eloquentiam penitus omnibus necessariam videamus, cum ad eam non tantum viris et etiam mulieris et parvuli nitantur, in quantum natura permicitit, voluntes discretionem aliqualiter lucidare illurum qui tanquam ceci ambulant per plateas, perunque anteriora posteriora putantes, verbo asperante de celis locutione vulgarum gentium prodesse temptabimus, non solum aquam nostri ingenii ad tantum proculum aurientes, sed accipiendo vel compliando ab alis potiora miscentes, ut exinde potionare possimus dulcissimum hidromelum. Sed quia, unam quanque doctrinam apportat non probare, sed sum aperere subjectum, ut sciatur quid sit super quod illa versatur dicimus, celeriter actendentes, quod vulgarum locutionem appellamus eam qua infantes assufiunt ab assistentibus cum primitus distingere voces incipiunt, vel quod brevis dici potest, vulgarum locutionem asserribus quam sine omnia regula nutricem vitantes accipimus. Est et inde alia locutio secundaria nobis, quam Romani grammaticam vocabarum. Anc quidem secundarium Greci abent et alii, sed non omnes. Ad habitum vero uius pauci perveniunt, quia non nisi per spatium temporis et studii assiduatatem, regulamur et doctrinamur in illa. Aurum quoque duarum nobilior est vulgaris, tum quia prima fuit humano generi usitata, tum quia totus orbis ipsa per fruitur, licet id diversas relationes et vocabla sit diviva, tum quia naturalis est nobis, cum illa potius artificialis existat. Est de ac nobilior noster est intentio per tractare. Ec est noster vera prima locutio, non dico altam nostra, ut et aliam sit esse locutionem quam hominis, nam eorum quesunt omnium soli homini datum est loqui, cum solum sibi necessario fuerit. Non angelis, non inferioribus animalibus necessario fuit loqui, sed aquicquam datum fuisset eis, quod nempe facere natura aborret. Si etenim per pacaciter, consideramus quid cum loquimur intendamus, patat quod nigel aliud quam nostri mentis enucleare alis conceptum. Cum igitur angeli ad pandendas gloriosas eorum conceptionis abeant, promptissimam atque ineffabilium sufficientiam intellectus, qua vel alter ter totaliter innotescit per se, vel salsim per illud fulgentissimum, speculum in quo cucti representantur pulcherrimi atque avi dissimi speculantur, nullo signo locutionis indulgisse videntur. Et si obitiatur deis qui curerunt spiritibus dupliciter respondere potest. Primo quod, cum deisque necessarie sunt ad bene esse tractemus, eus preterere debemus, cum divinam curam pervisi expectare nolerunt. Secundo et melius quod ipsi demonis ad manifestantami ter se perfidiam suam non insigent nisi ut sciat qualibet de qualibet quia et quantus est. Quod quidem sciunt, coniovert edib se id vicem ante ruinam suam. Inferioribus quoque animalibus, cum solo datore instinctu ducantur, de locutione non opportuit providere. Nam omnibus eustem speciei sunt illidem actus et passionis et sic possunt per proprios alienus coniocere, inter ea vero quae diversarum sunt sepecierum non solum necessaria fut locutio, sed prorsus nam nosa fuisset, cum nullum amicabile commercium fuisset in illis. Et si obitiatur de serpente loquente ad prima moliere, vel de asina balaam, quod locuti sint,
Ad hoc respondemus quod angelus in illa et diabolus in illo taliter operatis sunt quod ipsa animalia moverunt organa sua, sic ut vox inde resultavit distincte tamquam ver locutio, non quod aliud esset acide illud quam rudere, neque quam sibilare serpensi. Si vero contra argumentatur quis de eo quod Ovidus dicit in quinto metamorphoseos, de picis loquentibus, dicibis quod hoc figurante dicit aliud intelligens. Et si dicatur quod pisce aduc et alii aves loquitur, dicibus quod falsum est, quia talis actus locutio non est. Sed quedam imitatio soni nostri vocis, vel quod nituntur imitari nos in quantum sonamus, sed non in quantum loquimur. Unde si expresse dicenti pica resoner etiam pica, non esset ec nisi representatio vel imitatio sonni illius qui prius digsiset. Et si patet soli omini datum fisse loqui, sed quare necessarem sibi foret, brevitur per tactare conemur. Cum igitur homo non nature instinctu sed ratione movatur, et ipsa ratio vel circa discretionem vel circa judicium vel circa lectionem diversificetur in singulis, adeo ut ferre qualibet sua propria specie videatur, guardare, per proprios actus vel passiones, ut brutum animal, neminem alium intellegere opinamur, nec per spiritualem speculationem ut angelum alterum introiere contingit, cum grossitie atque opacitate mortalis corporis humanus spiritus sit objectus. Oportuit ergo genus humanum ad communcindas inter se conceptiones suas aliquod rationale sinium et sensuale aberre, quia cum de ratione accipere abeat et in ratione portare rationale esse oportuit. Cumque de una ratione in aliam nicil deferre possit nisi per medium sensuale esse oportuit. Quare si tantum rationale esse per transire non posset, si tantum sensuale nec ratione accipere nec in ratione deponere potuisse. Hoc equidem sinium est ipsum subjectum nobili de quo loquimur. Nam sensuale quid est in quantum sonus est, rationale vero in quantum aliquid significare videtur ad placitum. Soli omini datum fuit ut loqueretur ut expremissis manifestum est. Nupoque investigandum esse existimo cui omnium primum locutio data sit, et quid primitus locutus fuerit, et ad quem, et ubi, et quando, nec non, et sub quo idiomate primoquium eminavi. Secundum quidam quod in principio Genesis loquitur, ubi de primordium mundi sacratissima scriptura per tractat, mulier venitur ante omnis fuisse locutam, scilicet presumptiosissimam Evam, cum diabolo scicitandi respondit. De fructu lignorum, quae sunt in paradisio versimur, de fructo vero ligni quod est in medio paradisi precipit nobis Deus, ne comederebus, nec tangerebus, de forte moriamur. Sed quandam mulier inscriptis prius inveniatur locuta rationabilius tamen est, ut hominem prius locutum fuisse credamus, et inconvenienter putatur tam egregium humani generis auctum non prius vero quava femina profluixisse. Rationabiliter ergo credamus ipse ade prius datum fuisse loqui ab eo qui statim ipsum plasma verat. Quid autem prius vox primi loquensis sonaver, vero sanementis impromptu esse non titubo ipsum fuisse quod Deus est scilicet el, vel per modum interrogationis, vel per modum responsis. Absurdum atque ratione videtur horrificum ante Deum ab omine quicquam nominatum fuisse, cum ab ipso et in ipsum factus fuisset homo. Dab sicut post prevaricationem humani generis quilibet exordium sue locationis incipit ab eu, rationabile est quod ante qui fuit inceperit a gaudio, et cum nullum gaudium sit ex radeum, sed totum in Deo, et ipse Deus totus sit gaudium, consequens est quod primus loquens primo et ante omnia dixiset Deus. Oritur et inc ista questio,
cum dicibus superius per via responsionis omnem primo fuisse locutum, si responsio fuit a Deum, nam si a Deo fuit, jam videretur quod Deus locutus exigisset, quod contra superius prelibata videtur insurgere. Ad quod quidam dicibus quod bene potuit responsisse Deo interrogante, nec propter hoc Deus locutus est, ipsa quam dicibus locutionem. Quis enim dubita quicquid est a Dei nutum esse flexibile, quo quidam facta, quo conservata, quo etiam gubernata sunt omnia. Igitur cum ad tantas alterationes voveatur aer iper natur inferioris, quae minister factura Dei est ut auditra personet, iniam fulgurat, aquam gemat, spargat divem, garantines lacidat, nonne imperio Dei movibetur, a quidam sodere verba, ipso distinguente qui maior distingsit, quid ni? Quare ad hoc, et a quidam alia, ec suficere credibus.